Ya, jadi ini ada Pajero ya. Rockford 2019. Kasusnya lampu cek engine-nya nyala. Ya, kita buka ya. Ya, lampu cek engine-nya ini nyala. Waktu dinyalain mesin. Nah ini ya, lampu cek engine ini nyala dia. Coba kita start. Nggak mau mati dia. Ini feel saya sih akibat kayaknya filter solar ya, filter solar harus diganti. Filter solarnya udah dibeli sih. Bukan anjir, bro sini ya. Nggak mati kan? Nah, ini filter solarnya. Mitsubishi Motor Genuine Part PT Thailand. Kita udah beli di luar tadi, jadi nggak masuk dealer. Jadi ini filter solar ya. Itu bukan karena apa sih, tapi kalau feel saya itu karena filter solarnya udah kotor, karena saya suka campur pakai solar biasa dengan Pertamina Dex. Itu jadi indikasinya dia cek engine-nya itu nyala, artinya cek engine itu nyala. Ada yang harus dicek di bagian mesin, entah itu apa. Kalau orang mekanik dari Mitsubishi-nya, mereka scan pakai alat, nah itu ketahuan dia punya apa? Dia punya trouble-nya di mana ketika pakai alat itu dimasukin, nanti ketahuan. Itu. Ntar kita tunggu mekanik yang mau datang. Ganti filter solar, nanti di eras, di delete itu cek engine-nya. Mekaniknya udah datang. Filter solarnya dibuka. Mama yuk, tambah gitu. Ampas itu bro. Ngeri juga ya. Nggak terlalu parah. Mar pokoknya DP saringan di situ sudah. Iya. Ini kalau sudah kotor sampai sudah sumbat pasti DP. Iyalah, nggak mungkin cek engine-nya kong. Lain 120-an kalau nggak salah di 3 belian. Iya, Ajis yang beli, kita belum tanya DP harga. 125 kan. Maksudnya kalau dia mampet lagi pasti dia ngedetek lagi ya. Iya. Maksudnya kategori nggak bisa pakai solar lagi, dicampur yang mana itu bro? Berarti Kalau udah nggak pakai filter dong bro? yang mana? Yang Bang Ana bilang yang baru itu. Dia
Oke, sudah di start, pompa udah diganti. Cek engine-nya, masih nyala, tinggal di delete. Ini pakai sistem apa mungkin? Woi, mati nggak? Udah, sudah mati. Delete. Oke lah, mantap. Gimana cek engine-nya?